Hai teman-teman, selamat datang di channel Gigi Kreatif. Seperti biasanya kita masih berada di daerah pantai teman. Tapi teman, sebelum melihat video ini sebaiknya kita subscribe dulu ya teman. Itu apaan ya teman? Kok bisa ada di pinggir pantai ini? Yuk kita lihat dulu teman. Wow, mobil tangki teman, warna hijau dan kuning. Kita kumpulin aja dulu ya teman. Semoga kita menemukan mobil lagi di pantai ini. Teman, ada lagi tuh teman. Wow, mobil truk teman. Kita kumpulkan aja lagi. Ayo teman-teman, kita cari. Dan wow, ada lagi teman. Mobil apa nih ya? Ekskavator ini teman, warna kuning hijau juga lagi. Ayo teman, lebih semangat lagi mencarinya. Lihat teman, ada lagi. Wow, mobil apa ini ya teman? Ternyata bulldozer teman. Kita kumpul aja lagi. Ternyata banyak juga ya teman. Oh iya teman, jangan lupa subscribe-nya ya teman. Dan sampai berjumpa di video selanjutnya. Dadah.